Azul akk fell-awen, azul akk fell-akent, ssarameɣ aql-iken akk tgerrzem, ur ken-yuɣ wara kunwi akked twaculin-nwen, widak i d-iṭṭafaren tafat asirem si yal tama. Aql-i sɛiɣ timeḥremt-iw, rniɣ-d timengucin-iw, rniɣ-d taksiwt-iw. Ad xedmeɣ berkukes. Nniɣ-as ad filmiɣ la recette-agi-na, amek i t-id-nsewway ɣur-neɣ, akkagi zeɛma ad as-d-fkeɣ cwiṭ n charme zeɛma. S llebsa traditionnelle. Donc, ad sqecreɣ lxeḍra, yernu wellah iruḥ lḥal. Mais vu que ciṭuḥ kan ara d-xedmeɣ, azal-iw kan nekk d urgaz-iw, ɣas ad d-izad ciṭuḥ akka ad yeqqim, ad yeqqim akked yessu akka lmeɛlqa-nni, après sxemreɣ takkat n zzit ad t-ččeɣ azekka, neɣ taswiɛt deg yiḍ, maɛlic, j'aimerais bien. Donc, ihi, acu awen-d-iniɣ, ma tebɣam ihi ad teẓrem amek ad t-id-ssewweɣ, ddut-d yid-i. D acu kan, tout d'abord, ad awen-d-iniɣ, ugad ad d-ǧǧen akka les commentaires, mačči akkenni, mačči akken i txeddmen, mačči akken i txeddmeḍ keččini, mačči akken i txeddmeḍ kemmini, mačči akken i txeddmem deg uxxam-nwen, deg la région-nwen, akka d wakka. Nekkni, kul yiwen amek i iḥemmel ad ixdem. Déjà, d tisetmatin akk, kul yiwen yesɛa la touche perso-ines, personnelle, ha-t-ah. Donc, ddut-d yid-i. Donc, tura dagina, xedmeɣ lebṣel d zzrudiya. Donc, lebṣel gezmeɣ-t am čekčuka, ha-t-ah. Ad ten-greɣ d imezwura. Daxel n teflut-agi, ad xedmeɣ tijɣelt yelhan n ṭumaṭic. Ad s-rnuɣ ifelfel, ifelfel-nni i d-tefka akken i yemma, win i texdem akken yemma, ifelfel n lmuzeḥlu. Ay, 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 iceɛɛel, iceɛɛel. Ki ḥemmleɣ ad d-iffeɣ d azeggaɣ berkukes. Donc, tagi d taɣenǧawt tamecṭuḥt. Akk. Donc, ad daxel deg teflu-agi kan, ad s-xedmeɣ zzit uzemmur. Ad tt-ḥerkeɣ akk s leɛqel, s leɛqel. Zzit-agi ad ixdem akk, ad ixleḍ akk netta d ifelfel-agi, wakken ifelfel-agi ur d-ittkufut ara. L'astuce-agi d l'astuce n temɣarin n zik-nni. Ha-t-ah. Tesxedmeḍ akk akka. Après, tesxedmeḍ akka. Ha-t-ah. D taḥcaycit amek i d-tettban tazeggaɣt, teẓram-tt-id? Lubya tazegzawt. Atta. Gezmeɣ-tt akk i tagi. Tajluḥt daɣen i d-tefka yemma. Donc, txemmeɣ-tt akk deg waman irekmen akken ilaq, ad s-ikkes akk lemleḥ. Ad as-tt-rnuɣ amelleḥ, mazal ur ttmelliḥeɣ ara tura taccuyt, alamma tesseɣli-d akk tjluḥt-agi lemleḥ, i wakken ad s-rnuɣ ɛla ḥsab kan n wayen ilaqen. Ad s-ɣelqeɣ tadimt, ttaǧǧeɣ ad d-iɣli fell-as rrkem. Tura ad nuɣal ar iɛeqqaren, kul yiwen ad ixdem ɛla ḥsab le goût-ines, amek iḥemmel. Dagi sɛiɣ cwiṭ ifelfel aberkan, cwiṭ n skenǧbir, cwiṭ n lkurkuma, ciṭuḥ n ubesbas, d ciṭuḥ n lkemmun. Ha-t-ah. Nuɣ ciṭuḥ n leḥcic, dagi sɛiɣ mɛednus akked lkesbar. Gezmeɣ-ten akkit. Ur sɛiɣ ara iferrawen n tbidest, iferrawen n sselq, ha-t-ah. Donc, d lɛali-tt ma tesɛu ciṭuḥ iferrawen n tbidest daɣen, akid ittekkes-d akk yiwet, fehmi, d la couleur, le goût, ackit. Dagi neɛneɛ, ad as-rnuɣ kan akkenni iferrawen n rrend, kan akkenni. Tura ad d-ibdu rrkem daɣen s leḥcic-agi, teẓram, maca wen-d-iniɣ ad d-teffeɣ yiwet n rriḥa, d asfeɛfeɛ, d asneɛneɛ, a yemma, yemma, yemma. Meqqret amek i d tazeggaɣt. Ahuh, ahuh. Nerra-yas nneɛneɛ, ad tenneɛneɛ. Iɛedda ciṭuḥ n lweqt. Donc, ad as-rnuɣ lleft. Dagi sɛiɣ taleft, ad tt-gezmeɣ-tt kan akken ɣef rebɛa. Ad as-tt-rnuɣ, mi akken teẓram tettaṭṭaf tiggwin par rapport ar lbaṭaṭa d tkurjiṭ. Donc, ad tt-rnuɣ uqbel. I ɛerḍeɣ-d daɣen i kid lmerqa-agi, ufiɣ-tt ixuṣṣ-itt xilla lemleḥ. Donc, tura ad as-rnuɣ lemleḥ. Donc, ad as-rnuɣ lemleḥ. Amek i tettwalim akka dagina, d iɛeqqayen n berkukes yettwaftel s ufus, mačči d taberkukest-nni n lbiɛ neɣ d tamḥemmeẓt, kul yiwen amek i d as-isawal. Donc, wagina d yemma s teɣzi leɛmer-is i t-ifetlen. Donc, sardexet akkit, ma yellan kra ixeclawen ineẓdan i tura d-ifriren akkit, sardexet rebɛa n tikkal, Akken ad tekkes akk tɣebbart-nni, bien sûr. Ǧǧiɣ-t akk yuddam, akk yizdeg akk akken ilaq. Xemmeɣ-as tura aɛeqqa n lemleḥ. Ad as-rnuɣ ciṭuḥ n zzit. Zzit kan akkagi ciṭuḥ. Donc, ad t-ḥerkeɣ akkit. Après, ad t-rreɣ ɣer daxel n tseksut ad ifuṛ. Taseksut-agi, vu que tesɛa ixejḍan-agi-na d izuranen, muc berkukes akk ad d-iɛeddi s ukessar, zewreɣ-as tacebbakt-agi. Akka i wakken berkukes-agi ur d-iɣelli wara akk ar daxel, neɣ lamraqa. Hata, donc, ad t-id-rreɣ ɣer daxel-agi. S leɛqel, s leɛqel. Tettwalim akka, ciṭuḥ n berkukes kan i d-xedmeɣ. Donc, fiḥel ma qefleɣ-as taseksut, ad iyi-d-ifuṛ, en tout cas, sɛiɣ lweqt. Nekk teẓram tura kis rriɣ lleft-nni. Donc, nekk ḥwaǧeɣ ad d-ifuṛ tikkelt kan. Donc, sɛiɣ-as lweqt. Donc, fiḥel ma ɣelqeɣ-as taseksut. Berkukes-nni atan kkseɣ-t-id, donc atan ifuṛ-d. Tura ad s-rnuɣ lbaṭaṭa-agi akk d lkurjiṭ. Ad as-rnuɣ snat tfelflin-agi tizeggaɣin, meɛna ad sent-serseɣ sufella-agi kan. Donc tura berkukes-agi ad t-nerḍem. Donc iwakken ad t-nerḍem neḥwaǧ bien sûr aman. Kan ad ḍewreɣ tidemt n tmermiṭ-agi, tuɣal-d ddexxan akk ar dagi. Donc atah. Ad as-xemmeɣ aman s leɛqel, s leɛqel. Nmeɣ talint-agi tamecṭuḥt exprès i wakken ur xeddmeɣ ara aṭas, aṭas. Axaṭer nniɣ-d ad xedmeɣ ciṭuḥ, au final wellah ar aṭas i d-iffɣen. Arwa aferruǧ aberkukes, ha-t-ah. 3 n wussan ad setteɣ berkukes, maɛlic, ma yeffeɣ-d d aẓidan. S tiqqit n zzit akkagi, mi ara yeqdim ad teččeḍ, ack-it. Donc, ad t-ǧǧeɣ ad yessu aman-agi-na. Ad nezzi tura ɣer berkukes-nni. Donc, ad s-xemmeɣ tiqqit n zzit uzemmur, bien sûr. Tura ad wen-d-sekneɣ ad teẓrem belli d aman akk yeswa-ten. Teẓram, aman akk ulac-iten. Ah, oui. Donc, ad t-ḥerkeɣ s zzit-agi-na. Ad s-anfeɣ akkagi-na. Mi teggu lxeḍra-inu, ad t-rreɣ ɣer daxel n lmerqa. Tura ad vérifiyeɣ, ad iɛeddi contrôle technique, lxeḍra-agi ma tewwa. Atah. Ẓrudya dayen. Courgette dayen. Donc, tura ad s-d-nesmireg, ad s-ḥekmeɣ i lgaz, ad s-d-smirgeɣ bertutes. Lhem yekkes. D'abord, ur s-tkemmleɣ ara kullec. Ad t-ḥerkeɣ akka s leɛqel. Iruḥ mazal. Mazal ad yawi. Donc, ad s-t-id-kemmleɣ akk, kan akka s teflut-agi. Tura ad as-rnuɣ lkesbar d ticcert i texdem mama. Tḥemmel ad t-id-texdem, d nettat i iḥemmlen ad texdem, ur ẓriɣ ara ayɣer tikwal akka ur ɣ-tettaǧǧa ara ad t-nexdem deg axaṭer nessam akken, donc ad s-xedmeɣ akka la quantité yelhan. Yettak-as-d ula d yiwen n lgu. Yettak-as-d yiwen n lgu. Wellah ar tagadeḍ. Ad s-rnuɣ dagi nneɛneɛ aquran. Slaleɣ-t. Seg ayen i slaleɣ, donc atan yekkaw. Donc ad ḥerkeɣ kan akka s leɛqel, ur ssefsiɣ ara lxeḍra-agi. Tura ad s-rreɣ aɣummu, de temps en temps ad s-ttḥerrikeɣ, d acu kan ad ḥerkeɣ s tɣenǧawt nniḍen, s tɣenǧawt-nni deg usɣar, s tejɣelt-nni deg usɣar, i wakken akka-d berkukes-nni akk ur yettlsaq ara deg tleqqaɛt, akka i wakken ad d-yeww ɣef tikkelt. Ah, yewwa berkukes, yewwa, yewwa, yewwa berkukes. Par contre, tura ad t-ǧǧeɣ ad yessu ciṭuḥ n lmerqa-agi. Akka, deg 5 ar 10 dqayeq neɣ i wakken ad d-iffeɣ d abellaq. Teẓram amek i yeswa akk aman-nni? I wakken ad nesmir berkukes, mačči s teflut, mačči. Zziwet-tt akka, zziwet-tt akka, zziwet-tt akka, xemmem-as-d akka. ibarek, ḥrez Rebbi tifettusin-iw, tifettusin-iw mi d-yeftel berkukes-agi, xemmen tajraḥt-agi d ifelfel-agi. Ay argaz lɛali! Yaɣ ad nečč! Yaɣ ad nečč ay argaz lɛali, teẓriḍ, semmeḍ ass-agi lḥal. Mi tura d-icreq yiṭij, ad twalimt-id ḥareɣ ad kkseɣ ticewwet-agi f uqerruy-iw, ma nniɣ-awen. Bɣiɣ ara tesɛum. Ɛeqleɣ, ɛeqleɣ ad d-inadi d acu, ttɛaqel d acu yellan daxel. Ẓriɣ txemmeɣ aman ar daxel-agi. Pour éviter ur s-teḍra daxel direct teqrɛet. Xaṭi, ad d-iniɣ tayɣer, parce que sɛiɣ agdur-nni, ad ẓreɣ t-id-ddmeɣ meqqer. Zeɛma ad xedmeɣ deg-s aman. Donc, ufiɣ taṣeffayt-agi kan. Tkenzi cwiṭ akkagi i leqdic-agi akkit. Donc, xedmeɣ-d aman ar tihna. Mais yecbeḥ, muqel kan. Amek ad d-nsew aman. Xir ma neddem-d taqerɛet, akk a sidi, muqel. Baẓer, kečč ay ggutin ass-agi-na, d amezwaru. D'habitude, nekk i yettggutin. Mazal-it yeḥma. Yeḥma. Ad nṣebber. Ad qerriḥ, amek i d-tenniḍ? Qerriḥ. Yelha. Yelha akka, yekkes akk waḍu-nni, tuɣect-ik ad tserreḥ. Deg 19-agi ad tebbeɛzaq. Ṣafi akka, ah! Akka i t-id-mennaɣ. Ack-it. D aẓidan. Lxeḍra-agi tewwa bien. Lubya-agi. Acu kan, ilaq-as tiqit n zzit. Ad tgerrez taswiɛt. Ax, ay argaz. Tigni, tigni. Anita? Txaṭi tigni deg wagu n unebdu-nni. Mačči akk d tigi. Non, tigni, tigni deg yemma. Yak tessneḍ l'histoire n tjeɣlin-agi, neɣ kul ass ad tt-ttɛawadeɣ, l'histoire n tjeɣlin-agi. Amek ay argaz? Yelha, mani yeḥma bzaf. Yeḥma seg yettmecčaw yid-s meɛna. Ur wen-d-sfehmeɣ ayɣer. Ur wen-d-sfehmeɣ ayɣer. Ayɣer, ayɣer? Xaṭer-nni yestek tlemmast. Tama-ines ur tt-isett ara, yettruḥu-d ar tama n tlemmast. Mi muqlet nekk setteɣ dagi. Setteɣ dagi. Donc, win n tlemmast, yettasmeḍ s leɛqel, s leɛqel. Après, ata yettruḥu-d ar dagi, yettentar-d. Mi s-d-ldiɣ cwiṭ tawwurt dagi, yettruḥu-d ad yettentar-d. Acu kan tesɛa tassemt. Donc, ad ččeɣ nnefs-iw. Nnefs-ik ay argaz. Acu qessiḥet ciṭuḥ, ha? Ɛni d izimraɛ n terruz, izlan akkagi. Excellent. Ẓram d acu i ttuɣ? Heggaɣ-d leḥcic ad as-t-xedmeɣ seg lihina mi ssexsiɣ akken i lgaz, cwiṭ n lkesber. Ttuɣ-t. Mais c'est pas trop tard, ad s-nexdem akka ciṭuḥ tura. Ad t-nḥerrek, ad s-t-nexdem, xaṭer yini-as-d yiwet lbenna. Yiwet lbenna. D asfeɛfeɛ. Qu'est-ce qu'il y a de... Nekk t-id-ixedmen. Ɛemmer-iyi-t-id akk ɣer daxel-agi. Ɛemmer-iyi-t-id. Akka tuxdameḍ keččini. La guerre. Ad ak-t-id-ččeɣ taṛwiḥt. Tezmert-ik. Mi beɛka i ken-id-seqsiɣ. Leɛnaya-twen, ma t-id-tennim, est-ce que tiyemmatin-nwen akka i ttwaxdament neɣ mačči akka, neɣ kunwi amek i ttwaxdament tlawin timeqqranin deg uxxam? Tijɣelt ur tt-srusuyent ara, ttxemmiment f dessert. Awit-aɣ-d akka ddellaɛ-nni ad nečč! Awit-aɣ-d akka tiṛemmanin-nni n tneɣẓ, awit-d akka tičinatin-nni, awit-d akka, awit-d akka, awit-d akka, ur ttenkarent ara. Yerna toujours d tineggura ɣef ṭṭabla. Akkenni, lqecc-nni n lmakla. Surfet-iyi, ur ttekksen ara ɣef ṭṭabla, ma qqarent-ak-d awi-d dessert-nni. Win t-yegga, asurit-iyi-d kan, ɛnaya-tu. Zeɛma mačči d yemma-k i yettwaɣ.